Hi bantukin caan ṭha caan sunglawi a kan petu Bawipa min thangṭhat si ko seh. I tuzing caan ah hin sazate kha inn i kan umnak kha sau tuk kum khat chung kha inn ah kan i hreng si an kai si lo tikah khan aya atu cu a zei si paoh ah khuachung i Khrihfabu tete hi kan tluang ko hna lai kan sining te zong kha vai yin phun puai kan tuah pah lai kan kal ko lai ti khan meeting kha kan tuah ka khan vai an kan in ana pah hnai asina te khan keimah ka chimmi te cu revival Khrihfabu hi ana ding si lo an zapi te na kan dawm mi lawng te an si ka ti. Hallelujah. Cucaah cun ana lo te bak hin tuzing hi caan kha kan hal i nan kan pek i kan i lawm tuk timi te kha von chim ka duh i phundang an ruat lo tein tuzing ka chim dingmi Bible cacang te kha Bible cadang khan a rak fian deuh ca khan ti lai ah khan a lehmi thawng khan ai dan deuh ca khan siang siang nih a von ka rel piak ta lai. Mathai nih a ṭialmi thawngṭha dal nganak relnak pathum in paruk tiang kha si lai. Mirang in ka rak rel lai. Blessed are the poor in spirit, for there is the kingdom of heaven. Blessed are those who mourn, for they shall be comforted. Blessed are the meek, for they shall inherit the earth. Blessed are those who hunger and thirst for righteousness, for they shall be filled. Kai lawm tuk. I tuizing ah Bible ca kai thimmi te cu Mathai a ngan panga a hme pathum in paruk tiang kha si lai. Cucun a bawmtu dingah keimah nih lai in ka von rel lai i Jeremiah a ngan 29 a hme 11 kha si lai. Nan ca ka tinhmi cu keimah lawnglawng nih ka hngalh. Cucu vanchiatnak si loin hmailei thluachuahnak a si ee ti Bawipa min thangṭhat si ko seh. Thawngṭha kan luh hlan ah khan kan sia an kong te kha tlawmpal te kha ka von chim ta lai. I zeicah tiah cun nan kan dawt tuk ko na khan nan kan dawt chinchin nak hnga kha vai tha von in pek ta hnai kha ka thinlung ta a um i siang kan kai lo tikah khan kum khat chung kha i Pathian nih cun a kan dawt tuk ko nate khan a caan caan ah khan minung kan si tikah khan kan sinpit lo te khin lung lungretheihnak mu lungrawknak tete khi tampi um khi a harnak tete khi ti mah tikah khan atu kha khuai ṭan kha an von tuah ṭhan si an khuai ṭan kha chat kip ah khan cucun khuai ṭan lawng si lo khan kanmah kan mipum te kan va kal i tete kan va khan tikah khin sianginn ca pek a duhmi bawmh a duhmi tete zong an um ahcun Khrihfabu siseh pumpak zong nan si ah khan vai a ṭha chinchin lai timi te kha ka ruah tikah khan ti tawi tein von chim ta ka duh i kan sianginn hi Pathian nih thluachuah a pek. Hallelujah. I tete ti tikah hin tete timi cu a hmaanmi bak kha si. A hmaanmi cu zeidah si ti ahcun thluachuah a pe kan ti te khan khoi nan thluachuah cu motor zong nan nei lo atu tiang nan building zong a chia tuk ti zong ti khawh si. Nate khan ti zei tete dah a um revival zong ah tete um cu hi siabawi zong um aw sia thawng zong um cucun sia tuan mang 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 khi a cungah ṭhu e cun a dang tete zong nan um lai cucun EAZ atu an zong ah khin Pathian dawtnak ten sia Ceu Bik Lian sia sia Khup Pi sia mu sia John sia sia Zung Hre sia sia Mah Tial Sui sia Pathian dawtnak kan chim ahcun a tampi theitlai khan an hmuhmi si khua hi ka ruat voi tampi. Zei ruangah dah vul thlarau thluachuah ti ko si mu Bawipa nih rianṭuantu khuate lei zongah hin sianghngakchia hi tha ka pek ṭheo hna. Nan dih tikah zeitik hmanh ah hin khuapi chung i i cuh a nuamhnak nan i cuh lai lo. Khuate mi im duh lonak ah hin kal dingah thla nan cam lai tiah tha ka pek hna. Pathian nih sunparnak co ko seh. I khuate ah hin Pathian dawtnak tiphul zong khi vai inn hnih thum te lawng an si ah hin hawi hlan bak ah hin siamah Ngun Chin Tial kha a rak um i rawl a ulh tuknak ah hin a facang tuntan he dih kho lo thla hi cam peng cun kan chim ahcun mu za ṭha si zong a dangdang si zong nu tete santlai lo tete kan timi nih khin fawh khuate lei vialte Khrihfabu i midang thangchiatnak ca ka chimmi si lo. Tahchunhnak ah Indian an dih an tlung, Rangoon an dih, ramdang zong Philippines zong an dih ko lai. Khuate um hi an i harh tuk. Natein kan sianginn a kaimi te nih hin khin dum va te hna dong va te hna zotung lei te hna zotung ah hin Pathian zaangfahnak in kum hnih chung nu butin ṭan ah a pepe in ka kal i ka va hmuh tik hna an rak ka don tikah khan kai lawmhnak mitthli a luang. Zei ruangah tiah cun zotung i Pathian rian a rak ṭuanmi atu saksen zo zotung i nubu au ka ṭha tam hnih a pehmi siamah dar hniang zong hi mah ka chuakmi si. Cun chu chu tei pawl an min chim ahcun an tampi. Kha vialte kha khuate pa saṭan rak ṭuan nu tete nih khan kha ka hmuh tikah hin kai lawm tuk. Kan sia dang zong han i lawm dih lai. A dih cangmi saza te zong i asinatein taksa lei ah khin vei sinpit lo ngai te khin a si nan hmuh mi khi si. Cucu Pathian sinah hin thla ka cam ah hin zeitik hmanh ah mah ka lei kha khi a chuak kho lo. Thlarau lei thiang thlarau lei thluachuah tete khi Bawipa nih voikhat cu thla ka cam ka mitthli he khan Bawipa zei ruangah dah vei kan siangngakchia ka zoh tik hna khan bawmh ding lawng te an si. Khakha kei nih le ka duh ning hang hmanh ka bawm kho fawn lo ka ngaih kha chia tuk. Thla ka cam Bawipa hi tluk bawmh ka duh hna na theih ko mi hi zeim khi thluachuahnak ka pek lo ti cu mu vulei thluachuah khi tampi ngei ning mirum sining law ama hi cu ka pek hnga cu ka ṭheng timi kha ka mitthlam cuan bu te khin thla ka cam. Cu bak ah cun Bawipa nih khan ka thinlung ah khan e a ka hnemh kan ti lai cu. Hiti na bawmh hna ahcun sau a nguh lai lo. Cun a hnu ah por nai porhlaw lai. Asinain mitthli he an ca thla na cam tikah khan an ca nunnak thluachuah si ti bak kha Bawipa nih a ka hnemh ko cu. Bawipa min thangṭhat um ko seh. I cun tlawmpal te von peh ka duhmi cu khi porhlawt si lo khin ca kan chim pah hin lahkhah ca he fan he kan kawl rih. Caan caan ahcun kan kanmah le kanmah he bia kan i ruah. I zi hin hau hmanh lahkhah ca i fan a kawlmi hi khoi hmanh an um lo kanmah CBC lawng a si zeiti hin an si hnga kan ti. Caan caan ah hin bia he kan i ruah hna. I zeitluk hin dah cachimh a har timi hi ceubawi zong um an theih lai. Zei ruangah a har tiah cun an nun remh kha tiang ding khan kan ni cu thla kan cammi si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ṭahuan ei ah i a duh le fiang seh ti bantuk kha si a ngah lo. Zei ruangah Pathian derhmi a si ca khan a rak phanmi nih Pathian dawtnak an theih i Pathian duhnak le Pathian rianṭuannak ah an i biatak khawhnak dingah khan kan nunnak kan pek tik hin a harnak te khi vai kei tla cu a caan caan ah hin zan ah kai hngilh lo hi tam ngai. Cui lakah bianek ah rak kan ṭhuami nih an um rih. He nan mah tete khakhan vai kai hngilh kho lo te hna hi um a celh bak hin ka celh lo. Ka khan kan pa nih hin voi kha a voi khatnak cu mi kha ka ṭih ve cu ka ting am hna lo amah tuk nih khan khi an mithmai kha an kan pia tikah khan kei tuk kha ka ṭap i kai hngilh kho lo. Ka vei deuh lio khi si cu ka phanh ka deuh khi khan kai hngilh kho bak lo ka ceh bak lo ka ti ka lung fak tuk ka ti saya ka ti an ka ti mi ka lung fak zia siangngakchia tuk ṭih i mah tuk ṭah cu cu bantuk cu a phung hrimhrim si maw ti cun zeitik hmanh vai si kho lai lo. Tha a ka pek cu thua chih hna zeidah na ṭih a ka ti ka khan ka khan tha kha a ka pek i capo biatak lo nain keimah hi va ka ngei tiang hau he hmanh in mi he kan i si dah lo mi zong khi zei kan ti la keimah ka taba reng na khan mi a ṭih mi ka si cu khai ti khan ka ṭih hnai cu na hnu khan cun ti lungkhong le chimhkhar khan tam tuk i ai a cu anmah tuk cu ka ṭih hna ka ti khan keimah tuk kha puar in kai le ciammam i a vei a kan lem e tu he misik he kai foih tuk nang he khuaruahhar aya hi hi ka chuak ah ṭha ko lai lo maw hi ti ka tar tiang ko mah cun a donghnak cun a ka puar tuk lai ka ti ka lung hi rawk tuk hringhran a caan phanh lo le chuah awk ṭha fawn lo i chim ka duhmi cu kan thilrit tete khi a tam ngai tikah khin Pathian nih a kan thim a kan chiah tikah khan kan mai duh paoh khin um khi ngah lo voikhat tla cu pakhat pa bak nih khan zu ai rit ai ri te kan chuah cu chimh ngai lo tuk e kan chuah i fawh a rai kan inn ahcun a zur rit bul bak cu a rak ka ngiar i thing tanai la ka chei a ka tim ka thin kha hong tuk kei nih khan le ka khawk ve cu ka khawk te kha a thin hong i thingtan khan tuk a ka tim hi siang siang thawn inn cungah zung khan a kan zam i ka khan innka kan i hren khumh i cun kungmang nih khan a va kal i a za cang a ti a teng i tho kho lo cu cycle an cin an ṭinpi ka thin kha a tur i sau tuk tiang he khi zan zong kai hngilh kho lo i chim ka duhmi cu zeidah a si ti ahcun kan Pathian rian cu mah le tawk te khan kanmah lawng kan har ka tinak si lo anmah le dirhmun te cio ah hin harnak cu a um i sihmanhsehlaw kannih kan kannih kan sianginn cu tlawmpal te phaisa lei ah hin zei ruangah ti cun kan siangngakchia hi tahchunhnak ah minung 50 an si tikah hin 20 hrawng lawng nih hin fee a pe khomi an si. 30 hi kanmah nih kawl piak peng. Ca an eidin nih khan kawl hau rih. Ca an ca sponsor kan kawl rih. Khai kan kawlmi chung a lutmi te khan lak kha kha chuah ti khin si. Khan siangkong cu a donghnak ah pakhat te ka van chim la. Kum khat ah voi li te hna fan kan kawl tam hai cu voi khat cu lan sungah khin kan pa he khan kan i thok kan i chok i Play Store ah khan ticket kan zuar termi hna kha an zuar. An ning khi zak tuk an celh lo makhan ka ngaihchia tuk ka celh lo vanum par pa khi zong hman khi kan sianghngakchia ka ti ka dir ko ka khan Bawipa i kan dir hmun hi thlen ngah lo maw ti khan last ka dir i Pathian bak khi bia hi ka hal. Cu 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 ahcun Bawipa nih ka thinlung ah rian ṭuanmi cu mah ti tinṭan an kai ca an awngmi mi si ti bak hi ka thinlung ah ra. Hallelujah. Cui ca cun atu kan sianghngakchia pawl khi khuaten um zong ah hin bia in saknak ding siah keyboard cawknak fan kawl an thiam ning hi khuaruahhar an ralṭhat ning hi ramdang bawmhnak hal ti um lo mah te bak an kawl peng khuate ah hin te a herh lo le herh lo hi fan hi an va kawl an ra khuapi chung tiang an kawl. Zei ruangah ti ahcun khakha Pathian tinhmi rak si cu. Cun kanmah saza te zong hi voikhat cu hi Ruti tuizing hla sami hi hnuk din lio bak ah kai puak i ka lemiu bak ah khuaizuar ah siamah sui le keimah le nau umtu pakhat borku le siahu te he kan kal hi zarh khat chung khuai kan vong zuar i zeitluk in dah a har tiah cun nau kha inn ah ka chia. Saza hu te nih cycle ah ka phirh i atu college i khin inn a umnak ai thoknak bak hin kan vai thok i siahu te kha cu pa sa ko mi fana chim ngam lo cu cycle ah dir kei kha ka va ka va kal i lamtlang poh thlama Laimi maw nan si okay Laimi nan si maw ka ti. Laimi an si cun Lai holh an theih cu si an ti cun kha zaangfahnak ten Hakha in kan ra Bible siang ca bawm kan han ti ka cang hna an ka cawk thluahmah. Laimi nan si maw ka ti mati bu an ti cun e kawl an si ko hi te te zarh khat chung bak hi khi zawn kumai bak hin kan i thawk i pakhat nu bak khin Kalaymyo Laimi umnak tiang bak hi kan zuar dih cu lawng si lo saza ko nang ka va ton Kalaymyo kan phanh ve ve saza ko nang hi DC au ka au ka tha si lio si e Kalaymyo ah hin cha si AZ hi 30 deng um tam tuk 20 leng si a ṭih cia ka rak thei cang lo cun ca a ka ṭial piak a ka ṭial piak ṭho khan sa a ka pek i chat kip bak han sia hu te he kan kal ṭhan siama sui kha cu hna hnok nang rak um ko zei vei cycle phirhtu zong um fawn lo kan ti kan chiah ta cu aya Pathian nih sunparnak co ko seh. Ruti kha ki ka tlaihter hori kan tlun pa zaw a tak lin he lampi bak ah hin si bak kha cucu ka van chim chih lai. Kan motor citmi kha lapsawng an phonh cu lapsawng an phonh i kha i vei aya ka philh awk kha bak. khan ti kan motor kha rawk ko lungbang kan phan i ah kha nau nih dam lo a tak nih lin kha ka ṭum i khoi siam ah rak ka kalpi ka ti hna siam ah ka si kan va hal a kan pek i cun vai keimah ka ralchiat mi ralchiat ṭhat lo ning kha khan an ser kho din zan la kan hong kal Falam kan phan i Falam bak ah cun kei ah khan a dir i pakhat nu te hong kai a hmai le ṭhu cu lap song cu an von phanh ṭhan ah khan ziang ah si love song nan phot ti a von sik hna i thik a hme i farmen par hla te kha a tu nih a von phot i ti hallelujah kha ti ka thaw bak he chuak i maw Pathian a rawk bak cang lai lo ka motor timi kha ka hna ngam ning hi ka kha e keimah Pathian rian ṭuanpi ka um ko na ka chimh ngam hna lo ka lemiu te khan Pathian hla rak phon u selaw kan motor zong hi rawk hnga lo ka ti. Cucu vei hmailei ah maw kan i theih ding khan ti khual nan tlawn ah maw nan cycle te hna lapsong ngai pah lai u ci lampi ah Satan nih an tlaih hnai lai. Cucaah cun lapsong hrimhrim phon ding si lo. Pathian hla te bak kan phon tikah khan Thiang Thlarau na kan umpi cu kha kha vial khan siseh law ti i keimah lawng kha ka von chim kan hawile dang zong kha phunphun hi Rungtlang i vai i ralkap sin te hna an fawh hi vanlum parpa te hna hi ticket an hong zuar ve cu vai khuazung za hi sia peng zong sia kung zong an mah lei ting kan i khuai i caan caan ah hin ti khati te khan si cucaah cun kha te kha zei ruangah te cun a caan caan ah CBC cu sian zong an kai lo i an lakha ni tho lo zong poi lo ti zong khe fawi te na te khan Pathian nih hin an ba tuk i din hna seh ti fo kan mah he kum khat chung ah kan din ter mi si cucaah cun ka kha rak kan ti hlah u vai rak kan daw ko zei ruangah ti cun kan tuan dai duah cun kan nih cu kei cu ka chim ngam tu hin si ṭan kalmi bak kan si ka ti ca chim pa mah te nih lah khai kawl pa cu siangngakchia ding rawl nih kawl pa a fawi lo cu vei khi nanmah hi ra ṭuan u law cu lawng cun nan theih lai. Khai ca kha te kha kan fian nak ding ah khan vei nan tha chiat nak hnga lo timi te kha mu van chim ta kha ka duh. Cun kan Bible ta khan vong lut u si law sau deuh ka chim zong le rak ka ngai thiam u law datu nazi hlei kha si ti. Jeremiah a ngan 29 a hme 11 ah kan hmuhmi cu Pathian nih Judah mi pawl kha nan ca ka tinhmi cu ti vanchiatnak si lo ti hmailei nan tefa ca thluachuahnak a si ti kha zei ruangah dah a ti? Judah mi pawl kha Babylon sal i an tannak kum hnih a tlin ah Jeremiah nih ca kuat hna. Saltan cu maw thluachuah kha kannih nih zei hi dah thluachuah kan ti? Kannih cu mipa pakhat nih motor thar a cawk cun eh thluachuah dong. Asinain mipa pakhat kha harnak a ton ahcun eh Bawipa nih dan a tat. Asinain Baibal nih zeidah thluachuah ti tiah cun Judah mi pawl kha Pathian nih fawh sal ah a kuat hna cu zei ruangah? Minung hi Pathian fa kan si hnu ah zongah kan sin a pit tuk tikah hin lungthin dihlak in Pathian auh hi har tuk. Na sin a pit siling nai nomh siling ah khan na thinlung dihlak na mitthli he Pathian na au ka auh ti kha um dah maw? Hallelujah Bawipa na ṭha ti cu fawi te nan zei caan ah dah kan thinlung dihlak in Bawipa kan auh? Minung lei kan bei a dongh cekcek. Kan piahtana phisin awk a ṭhat lo. Harnak kan ton tikah Pathian Pathian ti kha kan thinlung dihlak kha chuak i kan mitthli zong a tlak cu. Kha kha fawh Pathian nih a tinh ca khan Judah mi pawl kha chimh an ngai lo tuk. Hitin um hlah u, hitin an um ahcun harnak nan tong lai, sal ah nan tang lai, kan hrem hna lai a ti ko bu khan an duh lo. An siangpahrang pawl nih khan Bawipa lung an ton lo ca khan sal ah a kuat hna i khakha Jeremiah hmang in Pathian nih a hnemh hna i sal in an tanmi hi nan ngaihchia hlah u, hmailei nan tefa cah thluachuah a si lai ti kha i check u sih. Kei cu ka chim ṭheo siangngakchia zong hi harnak a tong dah lomi cu zeitluk a knowledge a thiamnak a san zongah fimnak taktak timi khi a har. doctor pahnih pathum kemh i khi fim thang lo khi um cu. Zei ruangah theih lawng theih lengmang i ti mah kurai nih harnak a tong dah lomi nih mi sining theih kho si lo. Mi sining a thei kho tu cu a tongmi lawng nih mi sining an theih khawh. Ton kha ton cu zem si harnak cu si cu. Cuicaah pei Pathian nih khan a mi a fa pawl kha harnak in cu a kan senh cu. Harnak in ding cu a kan senh bak Pathian nih. Zei ruangah amah kan naihnak dingah maw ka pa ka thin kan thinlung dihlak hi Pathian kan auhnak ding Bawipa nih a kan senh. Khakha kan vuivai i Pathian na ka daw lo kan ti ahcun raifanh rungrul a ngeimi raifanh sii nih a kha tuk ti na din duh lo ahcun na thluak a kai lai na thi ko lai cu. E hi raifanh sii hi ka raifanh ca damnak a si ti na theih cun a khat tuk zong khan din chih hau na din chih tik na raifanh rungrul kha a thah lai i nangmah kha na dam lai. Cuicah cun Pathian nih kan ca a tinhmi kha kan a fawinak in kan harnak hi kan harnak hi Pathian nih a kan dawt lo caah si lo cu. Pathian nih a rak kan dawt tuk i keimah lo hin an hna ngam sual lai ti kha Pathian nih a phang. Hallelujah. I cun Mathai chungah khan vong lo tu si lo atu nai siang siang a relmi kha zei ruangah dah mirang in ka relter tiah cun lai ah hin ah mi thlarau ah mi chambau ka si ti aa hngalmi cu lunglawmmi nan va si dah ti mu cun nun a nemmi cu lunglawmmi nan va si dah ti lunglawmmi nan va si dah ti lengmang tikah khan a tling deuh lo ti ka ruah ca khan si i atu nai a relmi ah khan lunglawm a ti lo thluachuah thluachuah ti lengmang. Thlarau ah mi chambau Mathai a ngan pang ah a hme pathum ah thlarau ah mi chambau ka si ti aa hngalmi cu thluachuahmi nan si ti cu. Hallelujah! Jesuh nih zeidah thluachuah ti? Jesuh nih mi zapi pawl kha tlang cungah a cawnpiak hna i mi chambau ka si ti aa hngalmi kha thluachuahmi nan si ti cu. Hallelujah! Kha mi chambau ka si ti kan i hngalhnak dingah cun chambau taktak zong khin a kan chiah cu Pathian nih. Zei ruangah minung cu mu ai porhlaw kho tukmi kan si cu. Mah palh zongah mi puh peng, ka palh ti duh lomi kan si cu. Cuicah khan fawh Pathian nih hin an i porhlaw lai ti a kan phan ca hin chamhbaunak te hi a kan chiahpiak peng. Nangmah zong an chiahpiak ko lai, keimah zong a ka chiahpiak. Mi lawh lonak te, mi tluh lonak te kan nei dih. Khakha zei ruangah a si tiah cun na vanchia ca si lo. Pathian nih an dawt tuk i tangdor seh. Ka palh timi hi Bawipa nih thluachuah a rak ti cu. Hallelujah. Kha zeitik hmanh ah hin thlarau ah ka tling ti a um lo. Thlarau lei ah hin ka tling ti a um lo. Nitin te an nazi a seh kan a mitin in Pathian bawmh hi kan herh peng. Pathian bawmh hi kan herh peng ca khan kan tlin lo ca si cu kha kha fo ka tling lo ti kha i theih hau. I ka thinlung ah hin a um tawn. Minung hi na tlinnak ah khin maw Pathian khi ai lawmh deuh hnga na chamhbaunak ah. Voi tampi cu keimah zong hi Bawipa hi ka chim bu hin keimah ha palh cemmi ka si. Maw ka phurh lengmang. Bible siang ka kai zongah zei ruangah Bawipa midang vial cu tanghra awng catang sangsang na chiah hei kei vial cu catang ngei lo te cui lengah i phaisa zong har rih. Zeiam Pathian na duhnak si ti hi ka ti lengmang cu. Voikhat cu keimah bantuk ngakṭah kha ka pawngah a um ka Chin nu te si. Nan sar si. Cucu anih cu ngakṭah si ko nan an bawmh i changreu hi a pung in ai tauh. Cu lio ah cun kan ni pawl cu kholhnak ca pian hmanh kan ngei lo i caan ah cun te kan hawi le an i kholh dih hnu ah khin a thli te an ca piat pel tein kan i kholh cu kan angki hi kan su ca piat um lo pha u tet ti cu tluk cun siang kan kai lio ah hin ti kan mai chan ah hin cun mu vai kawl holh kan i hlan ah cun sunhsa taktak khi rak si. Atui kan fale siang kaimi cu kan har an ti zong ah khin vai kanmah chan lio he khin te cuai thlai siseh law ca ai kaih lo. I cu lio ah cun ti Bawipa nih ka nunnak ah bia a chimmi cu zeidah a si ti cun ka sunparnak dingah. Tahchunhnak ah zeidah chim ka duh? Keimah kha mirum fa in tanghra awng cia le sinpi cia an rak si ning law zei cu dah Pathian nan ti lai si lo maw? Kha Pathian a si ti awk kha a tlawm tuk cu. Asinain ka sining a theimi chuncung minung le ka hawikom le ka chungkhat nih cun amah si lo Pathian si ti kha Pathian kha sunparnak pek si cang cu. Hallelujah. Zeidah chim ka duh? Kan tlin lonak ah hin Bawipa nih khan Pathian a sinak kha langh duh cu. Kan tlinnak le hawi kan lawhnak hi a ngaingai te cu a thli te kan i porhlawtnak si cu Pathian phentu lam si cu. Pathian a ngei kan chiattermi hi na tlin lonak thenglawng khi si lo cu. Khi hawi hlei ti khawhnak hawi hlei ṭhatnak a caan caan ah khin ti tahchunhnak ah kei ka zu khaini ka hmawm hnga lo zu ka ding hnga lo a thli tein khaini hmawm mi ei anih cu a hmawm kei ka hmawm lo ti bantuk kha kha zong kha kan ṭhatnak hi fo a thli tein kan i porhlawtnak rak si ko cu. Hawi kan lawh lonak te kan santlaih lonak hi kan hmuh thiam ahcun thlarau thluachuah si. Hallelujah. Cucaah cun mi chambau ka si ti a theimi cu te thlarau ah mi chambau ka si ti a theimi cu thluachuahmi nan si e ti vancung pennak kha nan co lai a ti. Bawipa min thangṭhat um ko seh. Bawipa hi a ṭha tuk kha. Cun a pahnihnak ah khan a ṭap a hrammi cu lunglawmmi thluachuahmi nan va si dah ti a ti ṭhan kha. Ṭah hi zeitik caan ah dah ṭah a si? Kan sinpi caan ah ṭah um theng lo cu. Aw khi an i lawmh tuk khi video kan zoh i ti boxing te hna an tei caan hna ah an i lawmh tuk i ṭah cu um ko e maw kha zong kha a pin ṭhan tuk cu an ṭahmi si. A tam deuh kan ṭahmi cu khi zei kan te lai fahnak kan ton kan bei a dongh tikah khan kan mitthli he Pathian kan fuh tikah khan Bawipa nih an hnemh hna lai ee ti cu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cun zeidah kan hmu ti ahcun nun a nemmi cu te thluachuahmi nan si ee ti. Pathian nih aan kamhmi hna kha nan co lai ti. Khakha Salm chungah vun sinpiak ṭhan ka vun rel cang lai lo. Pathian nih aan kamhmi hna a timi kha hi vawlei ro bak hin an co lai ti cu. Kha nunnem timi kha tlawmpal te mifim pawl nih zeitindah an sinpiah tiah cun kan i chuahpimi nunnem cia zong um lai, chuahpi nunnem lo a hak taktakmi zong kan um. Sihmanhsehlaw Pathian fa kan si hnu hin Pathian nih hin ai lek nawnmi, lungkhawng nawnmi, ai uan nawnmi cu nem feu in a kan cawnpiak. Hallelujah. Zeicahtiah cun Pathian cu hah duh lo. Pathian hmaika khan hau hmanh ah keimah ka ṭhawng bik ti zong ah a ngah lo. Amah nih a duhmi seihceih lungput kan ngeih tiang bak Bawipa nih khan vai cumh bek kha si ko. Cucaah cun zeidah an tahchun ti ahcun mifim pawl nih khin chin daih te hna cakei te hna khi an tlaih i thir in an kulh i a hrang taktakmi khi a kumkum in an cawnpiak hna cu an nem dih mi seh zong an hmak cang lo. Khakha mifim pawl nih tahchunhnak an lak. Nunnem timi a sullam. Cu ve bantukin Pathian nih khan ti a duh lomi kan thinlung khi nem feu in ti harnak in maw ningzah mualphonak cu a phunphun kha a kan cawnpiak i aw keimah cu Pathian hmaika hin ei a cawl kho ding ka si lo timi kan von i theih i zeihmanh ka si lo ti nemnak thinlung a sungkhannak kan neih tikah khan fawh Bawipa nih khan a kan kamhmi thluachuah kha kan pek hna lai ti cu. Hallelujah. Cun zeidah kan hmuh ṭhan ti ahcun a biapi deuh in von chim ka duhmi cu hin a hme paruk ah khan atu nai a von relmi ah khan zei a ti tiah cun lai ah cun Bawipa duhnak tuah kha nan duhnak ngan bik ah a chiami cu a ti. Asinain atu nai siangsang a relmi ah khan zei ti tiah cun dinfelnak kha ti rawlṭam tihal in a halmi cu ti nan duhmi kha Bawipa nih liam thluahmah in aan chap hna lai ti. Hallelujah. A liam liam bak in aan chap hna lai ti cu kha cuica khan siang siang kha a dang teng ka von rel ternak si kha Pathian duhnak tu a ti tikah lai ah khan ti Pathian duhnak tu a ti tikah Pathian duhnak tu hi a phunphun in a um cu mu. Thlacam zong si, Bible rel zong si, thil ṭha tuah zong si, sifak bawmh zong i thangṭhat zong ai tel dih. Nain a fiang tukmi cu Mirang ah cun ti dinfelnak kha rawlṭam tihal in a halmi cu ti na dingfel rih lai tinak si lo cu na hal ahcun na duhnak kha Bawipa nih khat tein an pek lai ti si. Hallelujah. Cucaah cun hihi tlawmpal te khi a biapi deuh in von chiah ka duhmi cu Pathian fa kan si hnu ah hrin ṭhan kan si hnu ah dinfel a rak herh ning hi ka hmuhmi tete hi um khi kanmah Khrihfabu kha kan si ko bu dang kan si zongah piangthar bu hrimhrim i dinfelnak tat lo hi cu Satan he hawikom sinak bak si. Cucaah cun dinfel a biapit ning hi phungthluk bia a ngam pahra hlei khat hlei hnih na rel ahcun din khikhi lai ah khan ti miding a ti kha tlawm te mi ṭha mi ṭha ti cu mi ṭha ti sawsawh khan a tling lo ṭha ti din lo a tor cu cucaah cun miding miding a ti mirang ah cun miding miding a ti lengmang mi ṭha mi cu voi sarih tiang zong tlu si a tho ṭhan lai ti zong kha mi ṭha ti si lo miding a ti cu kha cu ti si cun din cu zeidah a si din cu keimah nih ka sin piah ning keimah nih ka fian ning ah khan din cu a hmaan ning te cohlan a hmaan ning tein a hmaan ning tein khi zei kan ti lai sining i cohlan ngam thin tawi he ai san lo thin tawi mi zong na din ahcun din si ko thin sau zong ah khan din lo ahcun din lo si ko din timi cu kan simi te kan i theih tikah aw ka si khe ṭung ti kha si ko kha David siangpahrang kha Prophet Nathan nih nangmah na si hi mi hi misual pa a ti tikah David nih khan siangpahrang ka si hihi an in hngal tuk vai tlai u thong tla u thong thla u a ti khawh cu David nih a ti lo Asa cu hmutu Hananiah nih khan Asa siangpahrang Judah siangpahrang Asa hi Pathian lung a rak tong tuk nain Bawipa lung a von ton lo tikah a va kal i khah Bawipa na cungah ai lawm cang lo atu cu vai minung nai bochan caah Bawipa thinhonnak na cungah tlung a ti tikah khan Asa siangpahrang a thinhong i hmutu Hananiah kha thong a thlak ter hna cu thong a thlak hna i khaitan ah khan mi zong tampi a thah ti cui ca fo Bawipa sinah i IPC ca khan a ke a hmachia nih a tlak i kum 40 le kum kua ti sak lo maw mah khan Asa siangpahrang kha thi. Asinain David cu kha David kha a sual maw? A sual ta. Mi nupi a sualpi tiah Bible ah kan hmuh. Natein prophet Nathan nih na palh a ti tikah khan a bok i Pathian hmaika khan Bawipa ka sual cang a ti mitthli he Pathian sinah ngaihthiam a hal. Hallelujah. Din timi cu kan palh sual caan ah i huan khan ngam kha din a si tiah keimah nih khin taksa lei khin ka hmuh khawhmi si. Cun Abraham zong kha Genesis chungah khan Pathian a zumh caah Pathian nih miding ah a cohlan a ti. Zumhnak zong in thlarau lei zong ah khan ti Jesuh Khrih khamhnak kan co. Jesuh Khrih kha ka khamhtu le ka Bawipa si ti kan co tikah khan thlarau ah khan ti miding ah Pathian a kan cohlan khakha thlarau lei zong ah a si. Asinain nihin ni a biapi deuh in chim ka duhmi cu vulei kan nun chungah kan taksa hrimhrim ah hin dinnak kha a rak biapi tuk. Piangthar si hnu i lih chim zong a poi ti bak lomi tla kha cu a si kho hrimhrim lo. Tefa ca thluachuah um lo. Tefa ca thluachuah khi tampi khon piak si lo. Ding tein na um ahcun na tefa cu Pathian nih a zohkhenh hna lai, thluachuah pek hna lai. Cun Peter kuatkhatnak a ngam pathum a hme 12 ah khan ti zeidah kan hmuh te cun miding mi cu Pathian nih a mit bakin a ven hna ti cu. Thla a cammi paoh Pathian nih a ven hna ti khi a si theng lo. Bible hi ti amah le khi a lam tete hi um. Miding mi cu Pathian nih a mit bakin a ven hna ti hallelujah. Cun dinnak kong ah khan tampi a um nain von hiti von chim ṭhan ka duhmi cu bia chim ah khan bia kan chim hrimhrim ah a hlei nu nu i bia perh hman ti bantuk khi zei kan ti lai hi cu a poi lo ti bantuk kan rak ruahmi ti a poi lo i ka thinlung a um ngai ka kha vei zoh zong a chia ko la na ka siaherh tuk i ka von chim nu hi ti kum niam cuh tla kan tam tuk i a mak tuk mi cu nungak khi cu ani cuh zong a poi lo ka ti nungak khi cu ti cuh ding si ko zeicah ti ahcun khi a herhnak zong khom khom nu tung bak nih hin ka theihmi bak nih hin fo a si lo ning tung an chim i an chim ngam lo le ka thei lo ka kum ti ding kha si ko a si lo tuk tam tuk an i sawh khan aw ka khat i zeitluk thla cam zongah kha bantuk lih chim hmangmi kha miding cazin ah ai tel lomi si. Thlacam hi dinnak si lo cu. Asinain atu ka chim duhmi hi thlacam ka do lo. Dinnak kha fiang kan i fiannak dingah khan ka chim duhnak si. Pastor nupi zong cucaah cu i ralrin hau. Din timi cu a hmaan ning te chim kha si. Din cun i tlawmpal te kan biahram ah khan vong kir ṭhan u sih law temhtuarnak kong te ah khan temhtuarnak kong te khan thazaang vun in pek hna ka duhmi cu zeidah a si ti cun kan fale kan nau tete le zong nan duh ding i si an kai kho lomi nan duh ning i khi hawi bantuk i khi nan i tinhmi awngmin khawh lomi kan um kho men. Khakha kei cu keimah kha ka ngakchiat lio ah khan taksa khan sinpi lo tuk i Pathian nih thlarau thluachuah tinṭa rak ka pek teng ka rak um cah khan mi siaherh hi ka hmang taktak. Cucaah thawngṭha ka chim paoh ah keimah bantuk ngakṭah fa rethei an um sual ahcun thazaang an i lak ding ah ti khan chim kha kai tinh pengmi si. I Abraham Lincoln kong te kha a kong ka theih te khan khi lehla kha ka duh ka saih un sa tuk. I mi zong kha ka hei hal asinain zeilo wifi kan neih hnu khan cun khua caan ah khin voi khat voi hnih te khi panum par pa hi rak bawm tuah ka ti. Tlawmpal tete khi ka vun leh la te khin zeidah ka hmu ti cun mi sifak fate rak si. A nu nih hin kum kua si a thih tak. A nu nih kum kua si a thih tak i a pa nih nu dang a ṭhi te. Asinate a nu ei kha a rak ṭha tuk i ti si a ṭhat tuk te khan vai vanmi ti khin vai lingkun nih khan a sak te. Angel mother ti khin a ti te. A ṭha tuk a nu ei nih khi a dawt tuk te. I sian a kai kho lo i a nu le a pa kha lo thlomi an si. An inn te zong kha khi na lehla ciami zong nan um lai. Lehla duhmi cu va zoh hmanh u. A min kha va ṭial u law a lang ko lai. Mah khan an inn te khi thlam bantuk te thingchia te si kha an langhtermi ah khan khi khuachung hmanh an um lo khi khualeng i khi a fawinak cun dum bantuk te ummi an si. Mah cu a nu le pa cu lo thlomi an si. Kum khat tla cu ti a lian ciammam i an an fungvei le an zil anmah vialte kha ti nih khan a fenh piak dih hna i an ti. I cathiam kha a duh tuk ca khan cauk kha a ngei lo i sian a kai ah khan ukpi kha cauk a ngei lo ca khan a hawile cauk ngeimi sinah meng a meng leng i a hlatmi ah khan zan tin te a kal i a hawile ca te kha a va zoh i khati khan carel kha a thiam e ti si. Carel a van thiam dih hnu ah khan ani a chuahnak hi Kentucky state ah si a chuahnak hi. Cun Illinois state ah khan cawkhal pawl khi cawkhal pawl sinah khan a va kal i rian a va bawm hna. Cun lei te lei thuan te hna khi a sei un sa ti si lei te hna khi a va thuang e ti si. Cun Illinois state a umnak ah khan atu kan khua zong tampi an um. Cun inn hra leng an um Illinois state kha ka va kal lio kha ka va tlawng hna cun Illinois state ah hin sawm kum 34 le kum 50 lak kar bak ah khin khi anmah sang hruaitu tete khi mah khan an thim i voili bak khi upa ṭuan ti si khi zeicahtiah cun a fel tikah khan a pawng minung nih an uar. Cuti cun Springfield ah hin i law le math i tin chia cawn ah khan Springfield ah hin a kal i Springfield ah hin a duh tuk cah khan amah te khan a va leh lai a va cawng i kha ti khan Lincoln hi a ṭhangmi si timi te kha mu a tuanbia te kha zeidah chim ka duh ti ahcun minthang tete kan zoh tikah khin background ṭha tuk timi khi zong an um ko lai an tampi kei tampi ka lehla kho ve lo ca khan keimah nih ka sei un sami te lawng kha kha ka hei lehla ve tikah khan ti background ah santlai lo tete hin mi ai chuahmi le hruaitu ṭhaṭha hi kan hmuh khawh. I cuicaah cun nihin ni ah hin zeidah a biapi tiah cun harnak kan ton tikah khin zeidah Pathian nih kan cah tinhmi a ngeih hi chung hin zeidah ka cawn lai Bawipa nih zeidah nun cawnpi a ka duh timi kan theih ahcun mah ah khan fimnak a rak um. Hallelujah. Cuicaah pei phungchimtu a ngan pasarih a hme pathum sakaw maw ka palh le rak ka ngaithiam u. Harnak nih cun ti minung hi a hmai a chiatter e ti a hmai a chiatter nain a chunglei hngalhnak kha a harter ti cu hngalhnak a harter ti cu tahchunhnak ah namte te hna hreitlung te hna a mulh tukmi khi mei ah an va rawh i an den an den i a har ṭhan cu cu bantukin ti fimnak taktak hi nuamhnak sinpitnak a um lo cu a thli tein temh tuarnak caah fawh Pathian thluachuah cu a rak um cu hallelujah i a donghnak ah pakhat te von chim ṭhan ka duhmi cu kut ke tlamtling lo pa te kha Nick Fujisik timi pa te a kut pahnih le a ke pahnih um lomi pa te kha kha pa te kha a chuak ka hin a kut pahnih um lo a ke pahnih um lo tikah khan a nu kha a nu nih khan a ṭih tuk i a nu nih khan a tlau tak ti si a nu nih a zohkhenh duh lo a hrinmi a fa si ko nain cun a pa kha a pa kha a lau tuk i a tlu i sok a ngah i mah hngal loin a pa kha a um ti si cui tikah cun zeidah a si tiah cun nurse pawl nih khan kha pa te kut ke ngei lo pa te kha nurse pawl nih an cawm cuti bu te cun a ṭhang asana atu kha a theimi zong nan um kho men i keimah nih ka hei lehla kho tawk ahcun a mak tukmi cu ram ram 40 leng ah khin thawngṭha chim cangmi si thawngṭha chim an sawm priktat an tam ning khi va zoh hmanh u a thawngṭha chim ah khan a mak tuk ram ṭha ṭha tekatu siangngakchia nih an don an welcome a kong khan an theih duh ahcun va zoh u law ti wifi ngeimi cu YouTube ah khan i zeitluk in dah Pathian khai kut ke ngei lo pa te hmang in Pathian sunparnak kha a langh kha a nupi te khai dawh ning cu a mak tuk a nupi te nih khan lungtho tein vei a vat i faphir te pakhat an nei i a fale kha pali an si tiah ka ruah faphir maw pahnih cun i ka fale hi ti ka kut ka ke um lo ka kut ka ke in ka fim ka chim kho hna lo nain ka thinlung bak hin ka fale hi cu ka dawt hna i ka thinlung nih a tei dih cang hna ee a ti kha zeidah chim ka duh a ke pahnih a um lo a kut pahnih a um lo mi pa te nih cu Pathian nih vawlei cungah ram ram 40 leng ah thawngṭha a chim ther khawh. Cui kannih nih harnak hi ngawt kan ton ah si lo maw? Pathian kan mawhchiat Pathian kan mawhchiat ahcun ti Bawipa ṭhawnnak le Bawipa sunparnak Pathian nih kan caah a tinhmi biathli vialte kha a lang kho cang lo. Kanmah nih khan kan kham dih. I pakhat pa te siang kan kai lio ka uar tukmi cu a phanhat hri bak hi a phanhat khi a kedil hi a pem. Cucu tlangval si cu ziah na nu le na pa na u zong phaisa na hal lo cucu na na phanhat a kedil a pem cu zohchia tuk lo ma ka ti. Pa ka si a ti cu. Kha pa pa ka si caah hin ka phanat dil a pem nain ka u ka hal lai lo ti. A thli tein ka upat ning cu Cucaah kei cu ka chim ṭheo kan siangngakchia zong hi ti pa pakhat si India bai i cit si lo maw? India bai i cit hi hrawng i kut hrolh i hrolh hi ṭhi te hna i oi i te khi anmah an ram ah khan cun phundang Hakha khua te hna cun kha bantuk kha cu ti hi cu hi hi cu khi vai a fimmi nu nih cun chawnh zong chawnh ding si lo ka ti. Zei ruangah pa timi nih cun zeidah a biapi tuar ngam in ngam cun kan siani hu kha a ṭha lei si ca a min ka von chim ko i te ka chim cang ca kha siakung zong hi si ko siani hu bak kha a tlanval lio ah khan kan sinah kum khat a kan bawm cu a phanat cu a pen ve ko a phanat cu pe mi aya pa hu khoi zaangfahnak te a si kho lo siangngakchia hmai zong kha si lo vai i dawr ah a ban kan lak ko la ka ti ka pi a hau lo hau lo a hau lo ti zei ka lem lengmang ka lem kho lo angki leng hi pakhat siakung zong hi angki leng pakhat siakung tla hi tete ka von khan hmanh lai kha surkhuan MTH a dihmi pa um CBC ah rian tuan lai te thawng a kan thanh cu vanum par pa nih nang rak hngak ti chun hi a ra lai kei leng chuak ka duh ti kha vanum par chuak ka te se e ka ti ka hngah cu siakung cu a rai kha khan vai ka sual keimah ka sual kai phuan bia se maw ka i aka aka chon ka khan a khonem na rat ka ti sur khuan te e siang kai ding ah maw ka ti ka khan silo a ka ti ka khan silo a ti khan vei ka vung ka lung kha vuk ti a pem e sia pa a tlung lai ti mi kha si ko lai te sia ka ngai thiam mu ka ti zei ruangah ti cun ti sia kung he an sia na Greek ah pakhat nak lang manga nga mi si Greek thiam nan duh cun kan sianginn ah rak kai u. Saza kung i Greek a chimhmi hna ka ngai bak cun thiam awk lo hi ṭha lo. Cu tluk a i ching ngeimi nih fawh yuyu tein um cu. Asinain kan fale cheukhat cu baipi kha an nu le cawk an hauh hna i ti an mai tangka tel lo bakin aya hi ka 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 ti hna ca tlang khat hmanh i zah kho lo mirang holh i ka khat hmanh zong holh kho lo i bai i cit tla hi cu ka ning zak tuk ka ning zak tuk mi nih le a thin ci ngai zei carel zong thiam lo nan thei ma nan hawi sia kung hnin le siani hu cu an phanat a dil a ṭe zong ah hin an zeihmanh poi lo an angki leng pakhat te hi thlang lo tein um Nain zeitluk in dah Pathian nih thluachuah pek hna ni hu zong cu atu India Assam state ah khan private sianginn a tuah i siangngakchia 700 hrawng ngei Muslim Hindu fa an rak chiah hna. Pathian bia ka chimh hna lai vai ati kan hna tlan timi na thutter dih hna i Muslim fa bak Hindu fa bak kha Pathian bia a chimh hna i a siang kha a awng min tuk. Zei ruangah chim ka duh? Harnak ah khan Bawipa tinhmi thluachuah cu rak um cu. Bawipa min thangṭhat um ko seh. Voikhat cu siangun mang sinah khan kai chuah sual hoi. Aya, a rak kan leng thlacam dingah kan nih kan si an cu bawmhnak zong um lo, ramdang bawmhnak zong um lo, kan har tuk i zei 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 ka ti cu a vai a von ka cawnpiak cio mi. Na ningzak lo maw? Zeitin em cu nan chim ngam? Pathian rian ṭuan ahcun a hi tal nan ton lo ah ṭei in dot hra sak ding ahcun foundation kha dot hra khan khan tuah hau e ti. Ṭei in dot hra sak i foundation kha dot khat nguh lawng an tuah cun thlichia hrang lai a tlu colh lai mi lam a thah thi lai. Cucaah cun foundation timi cu harnak kha si. Hallelujah. Sibawi tinṭan kai lio i ti cazoh zong huam lomi ṭha te nawl zong a ngai lomi cu tangka an va kan hnga bawi an pek an pek hna kha tamaro tla an si ti mizaw tuk damh lo in ti mizaw tuk an thah hna cu an thihter chin hna cu si kha ping lo le pang lo an pek hna. Cuicaah cun zeidah a biapi? Tinṭan kai lio kha rak biapi tuk. Tinṭan kai lio kha thluachuah cu si cu. Tinṭan kai lio a tha thum in hau nih e tang hra an kai lio ca zoh huam lo mi nih kung thu panga an ngah dah. Hawi ih hnu i ca zoh mi, hawi thawh hlan i a tho mi, rawl ei ti ding lo tei ca zohmi nih fawh kung ṭhuan nga i sibawi tin ṭan an kai khawh cu. Hallelujah. Khrihfa nun timi hi temhtuarnak cah khan thlarau thluachuah vulei hrimhrim ah hin vulei thluachuah zong hi temhtuar lo cun vulei thluachuah um lo. Temhtuar bak ah kan siapa nih a rak kan chim i keimah ka relmi cu si lo. Sipuai i tuah ding zong sungh a ṭihmi cu ti zeitik hmanh awng men lai lo ti. Tuah lo hnakin na sunghmi na tuah lo na ṭhut sawsawh hnakin ti na tuah i na sunghmi kha na awng min deuh ti. Zei ruangah na sungh hmasat cah khan na tuah nolh tikah aw hi zawn cu ka sung lai hi zawn cu hrial kan thiammi kha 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 fawh awng min cu si cu. Keimah thawk in ti keimah rengreng hi kannih cu ramdang an rat ah hin ti zeizah mah kan bawmh lai. Bawmh lawng te a lak ah bawmh. Kan sia nih mirang pawl an tlun ah hin zeizah mah kan bawmh hnga ka ti ka ruah na hang ka ka lungre hi thei. A cu van par pa nih le bawmh ding hi a chim duh bak fawn lo ka thin hi hon tuk ah hin vei Jesuh mem keimah han ka chim ter nga lo keimah hi chim ding lo cu cu kan herh motor kan herh cu kan herh ka ti hnga ka ti cu kha vialte kha Pathian program a rak si lo keimah kha Bawipa nih khon a ka piuh lo i vai a donghnak ka ti ko nan pakhat te tete ka vun khan ṭhan lai ka thinlung chuahmi cu kan si an ca khan bawmh hal dingah khan timhtuahnak ka ngei i kan sianginn ca i bawmh ka hal i tangka ka ngah hlan lo ka tlung lai lo ka ti i ka nau le ka va tuan lio hna khan ka khan Mirang pawl atu Springfield AZ zung choh umnak he America nih Springfield Springfield State ah hin AZ zung chohpi hi um. Mah khan kanmah kan Laimi pastor um ka kha AZ si. Mah kha ka set tuai rak ra ka ti ka khan Mirang pawl kha na ka chimh piak hna la ka ti e ti ka va kal ka va kal i an an biaknak khan kan i pum kha Mirang pakhat thawngṭha chim kei zong kha tete an ka khan ta ka khan pum dih ahcun a chim mang lai ka ti i lungah pastor pa nih khan mah Mirang pa he khan a kan chimter lo bawmh halnak zong kha a fawinak cun ti dai te na um mah khan aw Pathian nih hi ni hi khon a ka piuh lo i si ko lai ti khan ka ruah i ka lung khi ka lungtlin lo bu te khan ka tlung ka tlung ah ka khan saza pakhat he khan kan i tong a min ka von philh awk mah siapai sinah khan kan sian ca bawmh hal dingah ka ti zeihmanh ka hmu lo ka ka chingmi saza zong nih khan le a kan hmeih set fawi lo ka ngaihchia tuk tlun ding bak kai ruat kho lo atu tlun tlun le cu cang ka ti khat ti ti bak hin motor cung hin nangmah hi ka far dola hal dingah Pathian nan thla lo dola he tlung ding zong ah Pathian nan thla lo nang cu thiang thlarau he tlung dingah Bawipa nih an thim a ka ti ko cu motor cung bak ah cu kanmah holh lo motor kan i cit ka lau tuk ning cu eh duk ti bak ah ka nunnak ah khan hnangamnak a ra Bawipa min thangṭhat si ko seh ka khan kei ka ruahnak ah cun te kan sian ca khan bawmh ka hal lai phaisa kha mirang pawl nih a kan bawmh lai ti khan ka seh kuin kha um i thla ka cam zong ngakchia bantuk cun Pathian he ka chim cun cun e Bawipa kai lawm tuk ka ti ka khan siam ca khan zeihmanh hmu lo te khan ka tak lawng te khan e ka ra tlung sihmanhsehlaw nihin ni ah chim ka duhmi cu thlarau thluachuah kan timi hi vulei hlawhtlin tulh zong khi si theng lo i amah Pathian duhnak tuk hi amen kan ti khawh tikah hin Bawipa nih theihter a kan duhmi coter a kan duhmi thlarau biathli le vulei cungah fimnak zong hi Pathian biathli ah fawh fimnak ṭhanchonak hi um cu Pathian sin a rami biathli he na ṭhancho ahcun na ṭum bal lai lo duhsah tein na kai lai duhsah tein na kai lai rang tuk si fawn lo phungthluk bia chungah rang tuk rum cu a tlau colh ti duhsah tein duhsah tein a ṭhangmi cu a hmun ee ti hallelujah cucaah cun thlarau le taksa hi a kalnak a kal dan te hi ai tuai lengmang Pathian fale nih khan a herh lo a miat hmuh zong kha a lakka in ti tingkhat hmuh hna khan ni chun ni tlak rian na ṭuan i thonghra na hmuhmi kha Pathian nih khakha thluachuah ti deuh. Kan fiang khawh nakhnga Bawipa nih thluachuah kan pe ko seh. Cuicah kan tonmi harnak vialte kan boruak kan zoh a siseh hi chungah hin Pathian nih zeidah ka cah tinmi a ngei i zei fimnak dah hi hin kai lak lai kha zan zan i chungkhar thlacam hngal dah lomi nih zawtfahnak le thawngpang chia kan ton tikah thlacamnak te thlacam te kan von hngalh khakha thluachuah si cu. Pathian kan neihnak thil paoh kha thluachuah si. Hallelujah. Cuicah cun atu nai Jeremiah a ngan 29 a hme 11 ah khan nan ca ka tinhmi cu vanchiatnak si lo thluachuahnak si. Nan Judah mi pawl cu sal an tan lio si. Nun cawn ah a thlah hna. Tangdor nun a cawnter hna. An porhlawt an ruamkainak vialte kha a thlauter dih hna. Cun a hme 12 13 ah zeidah kan von hmuh ṭhan tiah cun a ngan 29 a hme 12 13 ah khan hitin ka von chim ko lai. Nannih nih nan lungthin dihlak in nan ka auh tikah kaan leh hna lai ti cu. Hallelujah. Kha Pathian nih hin lungthin dihlak i auh a duh. Khi tawan aya i nazi cheu na cam hnakin na thinlung dihlak na thinlung dihlak te min pahra na cam ah khan Bawipa nih cu an leh hrimhrim. Cuicah thlacam lawng si lo. Zeidah a herh rih? Pathian na thangṭhat tik zongah khin Thiang Thlarau nih rianṭuan i na nunnak dihlak i Bawipa na thangṭhat ahcun Salm 37 a relnak pali a khan va rel hmanh u zeidah kan hmuh te cun na thinlung dihlak in Bawipa kha i bochan law Bawipa nih na herhmi kha aan pek lai ti. Asinain Bible cu dang ahcun zeitindah kan hmuh te cun na nunnak dihlak khan Bawipa i lawm law ti. Na nunnak kha dihlak khan Bawipa i lawm law ti na saduhthah kha Bawipa nih a tlinter lai ti cu. Ka, ka, kan, ka theih lengmang mi sa ko nak khan kai fiang lo. Saza tawng awk nih a rak chim i nan nunnak dihlak bak i Bawipa nan thangṭhat nan nunnak dihlak bak i kehkuai i thla nan cam lio te ah khin te a dang zeihmanh nan ruah kho lo lio ah khin nan saduhthah te kha Bawipa chim law kha bak kha Bawipa nih hin ka tlinter lai a ti a bia bak si cah Pathian nih a tlinter ti cu kha te kha kan nunnak um ko cu ka khan revival a tlai Pathian kan thangṭhat ah khin a zungzal cu si lo a caan caan i Thiang Thlarau nih rian a ṭuan i khi zei kan ti lai a dang zeihmanh kan ruat kho lo Pathian kan thangṭhat i kan thinlung dihlak Pathian kan thangṭhat ah khin na herhmi te kha Bawipa kha chim hmanh a mak tuk cucu ka thinlung dihlak khan Bawipa ka thangṭhat hallelujah ka ti ka thinlung dihlak Bawipa ka thangṭhat ah khan Bawipa Korea kal ka duh Korea hmuh ka duh zei ruangah tiah cun vulei cung pumpi chat ngam cem a ngeimi hi Yungki Chu si a member tingriat tingriat an tinak a sau tuk cang amah i a chat hrimhrim kha hmuh ka duh zei ruangah hi pa hi Pathian nih America zongah khoi hmanh ah amah tluk an um lo member tam cem ngeimi pa hi hmuh ka duh cucaah cun eh Korea kal ka duh tiah ka thinlung dihlak bak Pathian ka thangṭhat ah khan Bawipa khi ka chimh ka chimh peng ka ka chimh ka chimh ko i a fawinak cun Korea kal cu a vong phan taktak khan tanzung luh kha ka ṭih tuk tanzung ah form kan vah pa khan i zeilo interview tuah nu te kha a cian tuk anmah Korea pawl hmang khin nan ca tling lo ti khirh thluahmah hna ka ṭih tuk aya kei cu ka sung ko lai hi nu bia ka hal ahcun ka ti ka khan thla ka cam Bawipa nangmah kan bochan ca interview tuah lo bakin Korea he rak ka kalter ka ti thla ka cam cu nan khuaruah har tuk lai chungkhar thlacam zongah ka cah ngam lo mi hrut an ka ti lai mi ka hal hna i interview tuah lo Korea he kal ah maw ti ah a phung se lo an ti khan e a phung si lo cun ti dai ten ka um lai kei cu keimah te lawng kha Bawipa ka chimh peng ka chimh peng i ti ni 12 kha a kan ching interview tuah dingah ni 12 ni ah khan a kan au lo zam nan ni honu pa nin au hna hnga lo nan sung zong nan awn zong interview tuah ate a kan au lo ka khan a i kanmah ten kan va kal khoi va sung san ko si kan ti kan va kal e ka khan tanzung kut ka kutka a cawngtu khi palek pawl kha zem nan her a kan ti ka khan ni hin hi a kan ching atu tiang a kan au lo a interview ding a kan ti ka khan e kan chawnh piak hna lai ti inn chung kha phone von set phone von set ka khan an passport number zeizah an ti kan pas nan passport number zeizah tiah khan palek pa nih a kan hal kan von chimh ka khan a von chimh hna a von chimh hna ka khan E annih cu interview tuah hau lo rak la kal hna seh kal hna seh tiah phone kha an rak chawngh ko cu. Hallelujah. Kha a phung um lomi si. A mak tuk. Cucaah cun zeidah chim ka duh tiah cun ti asinain Pathian sin i kan halmi hi mi teinak te hna khi kan saduhthah cu e vei e ti sualnak kha si lo. Amah sunparnak dingah a ṭhami Bawipa a fale nih kan chimhmi hi Pathian nih ai hmat ṭha timi kha chim ka duh. Rawl zong ka ul lo cu zei ruangah ti cun rawl ulh caan um lo. Rawl ulh caan hrimhrim lo te khan thlacam zong ka cah ngam lo. I Pathian kan thangṭhat i ka thinlung te Bawipa ka rak chimhmi te kha Bawipa nih khan ka kha a ti hmanh a rak ka piuh cang, a rak ka awnter cang tikah khan Hallelujah ka ti palak pawl hmai ah cun ka khan i vanlawng ticket cawk ah khan kan lan ve i Pathian dawtnak tein yungki chu chu chat zong cu kan va phan i amah yungki chu cu a tar tuk cang i thawngṭha zong a chim kho lai lo pension la cang an ti ti a mak tuk mi cu kan nih kha pumh hi ni khat ah voi ruk hrawng um zei ruangah mi an tam tuk an i tlum lo a hleh cia khan pumh si tikah khan pakua le 11 pumh hi a si ka cem caah pakua le 11 hi kan in kalpi hna lai an ti kan kal i kan hmi lo mi khan chuak i chun hnu pakhat ah khan a kan luhpi. Pathian program cu zeidah si tiah cun pakua le 11 lakar ah khan rak lut u si law yungki chu kha ka hmu manh lai lo. Ani yungki chu thawngṭha chim kha pakhat ah khan rak si cu. Hallelujah. Kan no cia mi kha nih Pathian nih khan ka lungpem mi cu aw ka no cia e kan timi zong kha Bawipa nih khan kan ca hin Pathian ca cu no cia um lo timi kha ka von i fiang cu. Cucun ca te kha kan pek. Ramdang a tlungmi paohpaoh khi a cungah a kan ṭhutter i hnachiat a kan pek i Korea holh an chimmi kha direct bakin hi hin mirang ai let ti hla an sakmi Korea hla zong kha mirang ai let ti kha khan i vai bulletin a kan pek cu bulletin kha kan hawipa nih cu a von rel i ziah ka pi na saduhthah Pathian nih an pek a ka ti zei ka ti thawngṭha chimtu hi Doctor Reverend Yung Ki Chu ti si ko hi a ka ti. A si maw, ṭha tein rel tuah, na palh hnga maw ka ti. A ka pi aw, ka palh lo rel ve lo ti cu khan kan ṭhu i thawngṭha chim ah a rak ṭhu i amah cu si ko i aw ka ti, thlarau lei ah thlarau lei thil a simi saduhthah hi Bawipa nih tlinter a duh. Bawipa min thangṭhat um ko seh. Cun cu he pehtlai cun thinlung dihlak nannih nih nan thinlung dihlak nan kah u a ti tikah khin ti he khukbil le thlacam lawng si lo. Na minung sinak na phil dih, Pathian lawnglawng kha, Pathian nangmah lo cun ti Bawipa he ni pehtlaih i na keh kuai lio, Pathian lawnglawng na thinlung a khah lio i Bawipa na chimhmi kha Bawipa nih a tlinter timi te kha e tete van khan kha ka duhmi si. Nihin ni ah kai lawm tuk e, caan saupi ka hman kan sianginn kong kan harnak tete tete kan khanmi siseh, Pathian bia thazaang kan i pekmi siseh, kan chim sualnak kan palh sualnak mah cun Pathian le nanmah nih rak kan ngaithiam u law, Bawipa a hna tlaknak mah cun kan zapi cah Bawipa nih a thar in thluachuah kan pek piak ko seh.